A tinana mai nei te māngai tōrangapū o Te Tai Tonga, Tākuta Ferris ki te kawe ake i te mānuka o te wānanga. Tēnā koe e te hoa e mihi ana. E te manahau, tēnā koe, tēnā tātou. Kei runga noa atu koe ki te haere ā-tinana mai ki konei ki Te Whare o te Reo Tātaki i tēnei rā. E mihi ana ki a koe i tēnā, Kia ora. i tēnā tūmanako nui i roto i a koe kia tae mai koe. Tuatahi, he aha ngā kōrero mōu e hoa i tēnei wā nei? Kei roto koe, kei waho rānei koe i te Pāti Māori e noho tārewa tonu nei rānei koe, he aha ngā kōrero? Ā, nō te whakareretanga o te Pāti Māori i a Te Tai Tonga, kua mārō te, te ū me te kī o Te Tai Tonga kia tū motuhake Te Tai Tonga. Nō reira, koia te aro, koia te whai. Ā, take pēnā ana rātou me tōtika te kawe o te reo o Te Tai Tonga ki roto ki te whare, ā, me ngā whakaaro o Te Tai Tonga, ā, nō reira, ka mutu koia te mahi, nō reira, ka haere au ki te mahi i te mahi. Whakapono ana koe, koirā te ara Mō tātou te Māori ināianei kia motuhake tātou, me whakatū rōpū hou rānei tātou i runga anō hoki i ngā raruraru kua pā ki te Pāti Māori. He aha te ara whakamua mō tātou i roto i ngā āinga o te ao tōrangapū? Kia ora, kia ora. E, e, taku titiro me taku whakarongo ki ngā rohe, i te mea kua, kua haere puta noa i Te Waipounamu, otirā ki te motu, kei te hiahia te iwi Māori kia motuhake te iwi Māori. Kia kaua rā tātou e taka ki roto ki ngā pōraruraru o tētahi pāti, tēnā pāti, tēnā pāti rānei. Nō reira, he whakaarotanga tērā mā te iwi, haere ake nei pēhea rā tō tātou kawe i te reo o tēnā rohe, o tēnā rohe ki roto ki te whare paremata, ā, kua mārō te whakahau a te Tai Tonga, kia motuhake te Tai Tonga, ā, me tāku ki te iwi katoa, kia āta whakaaro tātou, ko te anamata o tēnei mea te ao tōrangapū, me āta whakarata mai te hunga rangatahi ki ēnei mahi, ā, nō reira me kawe tātou i te rongopai, i te, ki te whakamārama anō hoki i ngā tikanga ērā tūāhuatanga, engari taku titiro e Scotty, ā, kei roto i te motuhaketanga o ngā tūru Māori te tino pito mata mō ngā whakatipuranga haere ake nei. Me te mea anō hoki e hoa, me eke tātou ki runga ki te rārangi Māori. Ah. Kotahi hāwhe o te iwi kei runga i te rārangi Māori, ā, kua toko waru ināianei o tātou tūru, ahakoa kāre anō kia whakaaetia, kia whakapūmautia te tuawaru kei reira e whanga ana. Nō reira, ki te eke te katoa ki runga ki te rārangi Māori, ka neke atu ki te 15, 16, neke atu rānei o ngā tūru Māori. Nō reira, me, me kaha rā tātou te iwi. Ka pai ēnā kōrero. He motuhaketanga kei roto i te kotahitanga, he kotahitanga kei roto i te motuhaketanga. Tika. E rongo ana au i te wairua o tō kōrero. Kei Tāmaki Makaurau koe i tēnei rā. Āe, āe. Ehara i te mea kia haramai koe ki te karere anake, he aha te tino kaupapa kei Tāmaki koe? Ā, kua tae mai ahau mō te kaupapa o Toitū, ka tū hei te pō nei, e mea nei ko Enrol the Government. Ā, nō reira, he, he, he kawe i ēnei kōrero ki mua ki te aroaro o te iwi, me te akiaki i te iwi kia kaha kē atu te kōrerotia o ēnei tūāhuatanga i waenganui i ō tātou hapori, i roto i ō tātou whānau, i roto i ō tātou wāhi mahi. E wherawhera ai te mōhio me te mārama o te iwi Māori ki ngā tikanga i roto i tēnei ao tōrangapū, ā, me te āta whakarautaki ake i te waru marama haere ake nei ki te pōtitanga, me pēhea rā tō tātou turaki i te kāwanatanga o tēnei rā, ā, te panoni i te kāwanatanga, e hoki anō tātou te iwi ki tētahi, ētahi pae o te ora. Mm, ka pai, ka pai te āhua o tēnā hui. Nā te mea kei Tāmaki koe, kāre e kore, e mārama ana koe tokomaha ngā tāngata kāinga kore kei roto i te pokapū o tēnei tāone nui. Me te whakatau a te kāwanatanga kia tuku mana nui ki ngā pirihimana kia pai ai tā rātou panapana haere i te hunga kāinga kore i ngā huarahi o tēnei tāone me ngā tāone nui huri noa i te motu. E pēhea ana ō whakaaro ki tērā whakatau a te kāwanatanga he hamahama anō I te rawa kore me te Māori i runga i te mōhio ko te nuinga o te kāinga kore he Māori. Āe, āe. Well, kei te kite atu i te ngākau kore a te, a te kāwanatanga. Ā, me te kākano, o te pounamu kākano rua a te kāwanatanga. Ā, kua hōrapa te mōhio, nā, nā tēnei kāwanatanga te hunga nei i pana ki ngā tūru, nē, i whakarerea ngā, te noho hōtēra, te noho, ā, whare ohotata nei ērā tūāhuatanga, te nuinga o te hunga rā kua, ā, taka ki ngā tiriti. Me tō tātou mōhio kua rahi rawa atu te hunga noho nei ki ngā tiriti. Ināianei kei te, ā, ua, kua whakaturehia ēnei āhuatanga, ā, kāre e kore ka whiua tō tātou iwi ki ēnei āhuatanga, ki ēnei ture. Ā, me te mea anō hoki tēnei kāwanatanga, ā, e heke nei ngā piriona tāra kua whakapaua ki te whakatūtū, ā, whare herehere hou, ā, kāore mō te whai whakaaro ko te hunga, ki te hunga rawa kore. Ā, ināianei kua whakaturehia ēnei āhuatanga, ka karawhiua ki a rātou, ā, kāre e kore ka ū ētahi ki roto ki te kūpenga, ā, o te whare herehere nā roto mai i ēnei āhuatanga. Nō reira, kāre au te paku kite atu i tētahi ngākau, ā, aha, e puta mai i ngā mahi o tēnei kāwanatanga. Nō reira, me, me kaha rato tātou, ā, āta whakarautaki i tēnei tau, ā, e, e Scotty, tātou mā, ā, kia panoni tēnei kāwanatanga hei te Nōema. E hoa, kotahi miniti e toe ana ki a tāua, pēhea te tū a tō kapa Tamateaariki nui i te whakataetae arohe o Ngāti Kahungunu i tērā wiki, pēhea hoki tō tū? Kei a koe tonu e hoa, kei a koe tonu, me ritaia rānei koe. Kua hoki mai ki te rārangi tuarua. Ka i tino pai, mīharo taku tū i te mea i te taha o taku tama, me taku tamāhine, Ā, tika te kī, ko te reanga hou tēnei, haere mai ana, kua, kua tipu, kua rea, kei a rātou ngā reina ināianei, ā, ahakoa kāore i eke ki te taumata o Te Matatini i tēnei wā, kei te pai tonu, you know, he, he roa te huarahi kei mua i a rātou. Ā, engari te pai me te māia o te tū me te hāpai o te kaupapa e te rohe o Tamatea, tō mātou rohe ki te kāinga, nō reira i tutuki pai ērā āhuatanga i koa katoa ngā kaumātua o te rohe, nō reira, koia kua tutuki. Ka rawe e hoa, mihi nui ana ki a koe e hoa, i tae mai koe ki te karere i tēnei rā, ā, kia kaha, kia kaha rā koe. Tēnā koe, Scott. Ko te mea pai ki au ōu, ko te hihiritanga o te mauri i roto i a koe i ngā wā katoa. Ka mihi ki a koe Tākuta Ferris, tēnā koe. Tēnā.